Nyob zoo os, Nam Los Tsuas Thoj ib tsoom viv ncaus txhua leej txhua tus. Lub sij hawm no Nam Los Tsuas Thoj muaj sij hawm yuav coj Nam Los Tsuas Thoj lub neej coj los tham rau peb txhua tus viv ncaus ua kev kawm. Txhua leej txhua tus mej tau has tuaj rau Nam Los Tsuas Thoj has tas mej lub neej txom nyem tu sab quav yeeb txij nkawm tsis zoo, ib txheeb puas yog tsam hauv mej lub neej khi tag nrho koj txoj hauv kev. Koj tau has tuaj rau Nam Los has tas Nam Los Tsuas Thoj, koj ces muaj moo heev li os, koj muaj kev kaj sab, koj muaj kev zoo sab. Puas koj lub ntsej muag thaum twg los ntsej muag luag ntxhi xwb, tsis muaj ib hnub has tas yuav muaj kev nyuaj sab hab chim sab li. Kuv ntshaw koj lub neej heev os Nam Los Tsuas Thoj. Ces lub sij hawm ntawm no Nam Los Tsuas Thoj yuav coj lus tham txog Nam Los Tsuas Thoj zaj dab neeg rau mej tau noog ua kev kawm kev lom zem. Muab Nam Los Tsuas Thoj zaj dab neeg coj mus piv rau mej zaj dab neeg saib nws puas xub thooj. Es yog li peb ua tib neeg nyob peb yeej yuav tsum muaj txog li plaub tus ceg coj los tuav peb lub neej. Qhov thwm ib yog tus ceg uas peb nyob khaaj xob muaj mob xob muaj nkeeg, es koj ntshaw dab tsi los koj ua tau. Tus ceg thwm ob yog tus ceg muaj nyiaj lawm, koj muaj nyiaj koj khwv tau nyiaj, txhua tsav txhua yam koj tau. Koj hlub tau txhua tus tib neeg uas koj nyiam hab koj xav hlub, los yog koj cov tib neeg uas koj hlub lawv tshaj plaws es koj hlub tau. Tus ceg thwm peb nws yog ib tug ceg uas kev hlub, koj tus txij nkawm nrog rau koj tsev neeg sib hlub haum xeeb ces koj ua tau txhua tsav txhua yam. Nrog rau tus ceg thwm plaub yog cov pab pawg nrog koj nyob ua ke, lawv muaj kev haum xeeb nrog koj, lawv txhawb nqa koj lub zog, txhawb nqa koj, ces koj yuav mus tau dlej. Yog peb ua tib neeg nyob peb muaj txug plaub yam no, ces kuv has rau mej txhua leej txhua tus has tas peb yeej ua tau tag nrho. Ho yog koj ua tib neeg nyob koj muaj tsis tag plaub yam no, ces koj lub neej nws yuav muaj ntxwv iauv, koj yuav mus tsis tau dlej. Li ntawd hnub no Nam Los Tsuas Thoj yuav coj Nam Los Tsuas Thoj zaj dab neeg coj lus tham coj lus kav rau saum no, coj lus noog ua kev lom zem los yog coj lus noog ua kev kawm saib koj puas muaj zoo li ntawd. Kuv qhia rau koj has tas plaub yam los yog plaub tus ceg no, kuv muaj txug peb qho rov qab los rau hauv xwb, tej zaum kuv yuav nto tsis tau plaub qho. Ho koj los ib yam, koj yuav tsum muaj nto li peb qho rau hauv xwb, koj yeej yuav tsum muaj tsis nto plaub qho. Tab sis yog hnub no peb tig lug noog hab peb tig lug kawm peb tig lug hloov pauv peb lub neej, ces peb yeej yuav tsum nto tus ceg thwm plaub ntawd. Thaum ntawd lawm ces peb yuav muaj kev kaj sab kev zoo sab, peb yuav ua tau ntau tsav ntau yam mus rau saud. Ces ntawm no kuv yuav lug tham li no rau peb txhua leej txhua tus tau paub los yog tau hnov tau pum ua kev kawm kev lom zem rau hnub no. Yog li ntawd kuv yuav coj zaj dab neeg no coj lug qha, ces txuas ntxiv ntawm ua ntej no ces kuv yuav tsis tau has kuv zaj dab neeg. Kuv tsuas yog lug tham li no rau peb txhua tus tau pum tau paub tau ua kev kawm. Yog leej twg nyiam caum Nam Los Tsuas Thoj, soj qab taug lw Nam Los Tsuas Thoj yuav lug has nqe 1 mus rau nqe 2, nqe 3 mus rau nqe 4, mus rau nqe 8 mus rau sau, has kom tag Nam Los Tsuas Thoj txuj kev xav, has tag Nam Los Tsuas Thoj lub neej uas tau tshwm sim tawm tuaj. Txog hnub no Nam Los Tsuas Thoj yuav muab coj lug tham rau saum huab saum cua, peb txhua tug tau hnov los yog tau noog. Kuv cov viv ncaus uas mej nrog kuv zoo phooj zoo ywg, mej nrog kuv ua viv ua ncaus, es mej tsis paub txog kuv lub neej, mej tau tau noog tuaj, mej pum kuv qhov zoo zoo sab kaj kaj sab xwb es mej has rau kuv has tas, Nam Los Tsuas Thoj, koj lub neej ces tshav ntuj ntsig, koj muaj kev kaj sab heev, koj muaj nyiaj muaj txiaj, koj muaj kev lom zem, koj muaj kev zoo sab, koj tau tus txij nkawm zoo, koj muaj tag nrho puas tsav puas yam ces koj zoo hnub no. Kuv ces tsis muaj moo li koj, kuv tsis muaj moo zoo li koj, kuv ua tsis tau li koj, tu kuv lub sab tag ib sim neej. Hnub no Nam Los thov txhawb dlej sab rau koj. Yog koj pib lug noog Nam Los zaj video hnub no, txuas ntxiv rau hnub thib ib los yog hnub thib ob mus, txij hnub no mus rau saud, hnub no yog hnub 20, hnub no yog hnub xab kaum na, hnub no yog hnub xab kaum, ces txuas ntxiv hnub no mus 11, 12, 13, 14 mus, Nam Los Tsuas Thoj ib hnub yuav tsum tshwm ib zaj video tuaj rau saum pais no, mej ua kev kawm.